Simna Sankla Gasavani Andro Lama Kaisa Road Thangmani Dagya Road Thangmani Oro Lama Ekdom Yang ni tongka hamyang euy Oh Lama kinaro bolong rok dongmani bagai warok laijak wadi kisah hai bang hai naga sini borok khana phai mani joto jagao na mo hai nubo hai pano borok ni thana phai lama osubida angjak yabon bagi na oko ekta samono wal no tani ma tamo sangaro sini diprasa hamkai sini Pramotani sikla hai ono senjot na balki samong khale tong lama turi ni oyang pise thangmo tong yo ni yor tani yor direct yang lain Hah? Pura lama belakang udah tahu wati wawo proses memutak tan lai tongwa kisah lama wow gari pura lainnya begal tongwa wati wawo lama belakang jakmo kok sang tabu clean khai tongwa inas hezamara to industry road mo lama rok lain yang tokha phangwa ya kone tabo tanna bagai aja ke sauna do tan đi thì hay không